Mi ta haya cu Prome Minister Mike Eman su vision ta hopi bunita, anto hopi bon. Mi ta loke e ta wak riba vision pa Green Aruba, pa Carbon War Room, anto cu e tin vision ey pa Aruba. Si, mi ta spera cu e ta logra, anto mi ta haci tur cos cu mi por pa yuda. Spera cu mi por bay back Aruba, no awo awo, pero in my future. Mi ta haya cu tambe Aruba cu e Green Initiative por adelanta hopi mane isla y pone Aruba mane ehempel di kico green companies mester hasi pa sigui avansa e tecnologia mundialmente. Mi ta haya cu e iniciativa nan di e green initiatives cu Aruba ta tumando ta echt hopi avansa y mi ta haya cu un bon ehempel di kico e isla por hasi y e capacidad tecnologico cu Arubiano nan tin y por ta un bon ehempel pa otro pais nan. E impresion cu mi ta haya cu Americano nan tin di Aruba ta cu un isla hopi happy. Semper ora mi ta topa nan, nan ta bisa mi, "Oh, the one happy island." Y esey mi ta haya cu aki e algo cu Aruba hasi hopi sabi, hopi bon di advertise e calor Arubiano y e friendliness cu nos tin. Mi ta kere, mi ta hopi orguyoso pa tende cu Minister Eman ta echt einan dilanti tur hende y papiando tocante kico nos ta haciendo riba nos isla y trahando mi mes den finance y mi ta trahando cu hopi gobierno eigenlijk in public sector banking y mi ta wak cu un isla manera Aruba, cu ta hopi chikito, ta haciendo cosnan cu ta very innovative y algo cu otro cultura nan y otro pais nan por crece y learn from.